Çok kısaca önce Doğa Okulu'nu ve kendini tanıtırsan sevinirim. Merhaba, Asil Dugan ben. 4 yıl önce Doğa Okulu'nun bir yamaklık kursuna katıldım. Ve şu an buradayım. Doğa Okulu, Anadolu kültürü ve doğa kültürü üzerine araştırmalar yapan, aslında o köklerimizle o bağlantıyı tarayan ve bunu düzenlediği aylık yamaklık kurslarıyla paylaşan bir okul. Ben de işte dediğim gibi 4 yıl önce Tohum Okulu'na gelmiştim ve ardından gerçekten kendime dair, köklerime dair bir şey bulduğum için devam ediyorum ve oradayım. Evet. Sadece bir okul değilsiniz, basbayağı üretim de yapıyorsunuz anladığım kadarıyla. Standınızda neler var? Standımızda Yavaş Dükkan'ın ürünleri var. Doğa Okulu düzenlediği eğitimleri, bu kursları araştırdığı ve bulduğu şeyleri paylaşmak için bir ücret, bir kar amacı gütmüyor. Ama bu ihtiyaçlarımızı karşılamak için de bir yandan bir iktisadi işletmemiz var, o da Yavaş Dükkan. Burada beraber Doğa Okulu'ndaki katılımcılarla da bir yandan saz çağları ekip o tohumu toprağa ekmekten yediğimiz ekmeğe gelene kadar o olan süreci incelerken bir yandan da üretim yapıyoruz ve o Anadolu'daki korumaya çalıştığımız değerler, nesli tehlike altındaki türlerle çalışırken bir yandan o kültürü de o kültürden gelen ürünleri de Yavaş Dükkan'da bunu desteklemek isteyen insanlara ulaştırıyoruz. Gördüğüm kadarıyla taş baskı zeytinyağı var, bal var, tahin var, zeytin var, çavdar unu var. Bu ürünlere yavaşdükkan.com mu mesela? Yavaşdükkan.net Yavaşdükkan.net adresine ulaşabilirler. Her çarşamba günü de internet sitemizden gelen ürünleri gönderiyoruz. Çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Teşekkür ederiz. Hoşçakalın.